Eins og þið vitið á síðasta sunnudag talaði hjálpræði í Kristi Jesú. Ég ætla að stoppa það eins í dag. Og ég ætla að segja svona smá að við eigum að lesa Biblíuna okkar. Af því að við vitum öll í Kristi þá, ef við ætlum að þroskast í Guði, sem bara hluturinn sem þeir eru, þá verðum við að geta að lesa Biblíuna. Og það er rosalega mikilvægt að lesa Biblíuna. Ef ég ætla að segja aðeins mína bara smá vitnisburður, að þegar ég byrjaði að lesa Biblíuna, þá skildi ég ekkert út á hvað þetta gekk. Ég stóð eiginlega alltaf uppi bara með fleiri spurningar en svör. Og ég hef áður sagt þessa sögu, en ég byrjaði að lesa Rómverjabréfið nefnilega. Það voru stórkostleg mistök eiginlega, ef maður segir svo sko. Ja, því að eins og þið vitið, þá eru bréfin hans Páls svolítið svona þung og kannski svolítið erfið að byrja á. En ég byrjaði á Rómverjabréfinu og ég stoppaði alltaf bara á 5. kafla, bara ég nennis ekki. Og bara gerum eitthvað annað. Horfum á tölvuna að gera eitthvað annað. En svo hægt og rólega með tíman þá kom bara þessi þroski og ég fór að skilja Rómverjabréfið bara betur. Eins og kannski þið vitið, þá bréfin þurfa skrifað til kirkjur með tilgangi. Og hverjir eru í kirkjunni? Á hvað tímum að skrifa? Hver tilgangurinn með bréfinu? Ég var alltaf með þessar spurningar og þá skilur maður augljóslega ekki bréfið. En svo bara með tímanum og þá fór maður bara að horfa á predikanir annars staðar frá og þeir náðu bara að útskýra betur fyrir mér að þetta sé tilgangur, þetta og þetta tilgangurinn með þessu. Skiljið hvert að fara? Allavega, ég ætla að fara í síðara Tímóteusarbréf 3:15-17. Eins og þið vitið, þetta síðasta bréfið hans Páls, þetta skrifað 65-70 eftir Krist, 67 meina ég. En hann segir svona, þú hefur frá blautu barnsbeini þekkt heilagar ritningar, það geta veittir speki til sáljálf fyrir trúna á Kristi Jesú. Sér hver ritningur innblásin á Guði, amen. Og nytsvendi fræðslu, umvöndunar, leiðritingar og menntunar í réttlæti til þess að sá sem trúir á Guð sé albúinn og hæfugjör til sérhvers góðs verk. Rosalega stórt loforð. En hér Páll að segja við Tímóteus, einmitt, þetta síðasta bréfið hans, og hann að segja að þú hefur frá blautu barnsbeini, það er að segja, þú hefur frá ungum aldri þekkt heilagar ritningarnar. Eins og þið viti, eða það kemur fram í póstulsögun aðalega, að Tímóteus, hann var gyðingur upprunalega. Mamma og amma Tímóteusar voru gyðingar. Hann með því að Páll lét umskera Tímóteus, af því að hann vildi halda heiðri áfram inn í ættina hjá honum. Þess vegna vildi hann umskera. Og hann að segja við hann, þú hefur frá ungum aldri þekkt heilagar ritningar út frá því hvað boðað í Gamla testamentinu. Og hann segir hérna í versi 16, sér hver ritningur innblásin á Guði, það þýðir að Guði er búin að blása lífsins anda inn í ritningarnar, þess vegna þetta lifandi orð frá Guði, og segir, sér hver ritningur innblásin á Guði, hún nytsendi fræðslu, það hvað það er rétt að gera í lífinu, til umvöndunar, það hvað ekki rétt. Til leiðritingar, það að komast á beinubrautinni í lífinu og menntun í hjálpræði, það hvernig þú átt að halda þér á beinubrautinni í lífinu. Þess vegna, það tilgangurinn með Biblíunni í stuttu máli. En svo segir hann að þú ert hæfugjör til sérhvers góðs verk. Með tímanu, þú ert að grundvallast í orðinu og að skilja Biblíuna, þá mun Guð gera hæfan, ekki bara í einhverju kringustæðum, öllum kringustæðum verður þú hæfur til sérhvers góðs verk. Þannig að þetta rosalega stórt loforð. Hoppum í annað vers, Sálmur 119-105, vers 105, sæll. Þitt orð lampi fóta minna og það ljós á vegum mínum. En vandinn sá, förum bara þessi í versi, hann að segja að orðið það lampi, þannig að þú hjálpar að geta séð kringustæður í kringu þig, og það líka ljós, þannig að þú getur séð kringustæðinar. En með öðrum orðum, þá samt staðreyndin sú að ef við þekkjum ekki orðið, þá getur það ekki verið lampin okkar né ljós á vegum okkar. Það nefnilega gallið við þetta. Þess vegna skiptir svona óbáslega miklu máli að lesa Biblíuna. Munið ekki versi í Jóhanesi 8:32? Jesús sagði, sannleikur sem þú þekkir, hann mun setja þig frjálsan. Það ekki sannleikurinn eitt og sér sem situr okkur frjáls, heldur að við þekkjum sannleikan og það situr okkur frjáls. Þannig að þú að þekkja sannleikan. Hoppum síðast hérna, Lúkas 24, 44, 45 vers. Þetta eftir hann upprisin.
Og hann sagði við þá, þessi merking orða minna sem ég tala við yður meðan ég var enn á meðal ykkar, á meðan ég var ennþá hjá ykkur, að ræta skildi allt það sem ritaði mig í lögmál Móse, spámánunum og sálmánum. Síðan lauk hann upp huga þeirra og þeir skildu ritningarnar. Spáðu því að hafa Jesú að útlusta ritningarna fyrir þér. Þú myndir fljúga á bleiku skýi einfaldlega. En Jesú að segja hérna að allt frá því sem var boðið í Gamla testamentinu myndi uppfyllast í honum og það gerði það. Og hann að segja, á meðan að ég var ennþá ófæddur, löngu áður en ég kom innan heim, var fjallað mig. Ég get ekki annað sagt, en þetta hvatning fyrir okkur. Ég hinga til að margir kristnir ekki nefnt að lesa Gamla testamentið, eða kannski skilið það. Jesú á það, en þú voru að vita að hann þarna, til þess að þú getur fundið það. Og hann að segja að það líka ritað í lögmálinu. Þú getur horft á alla fórninar í lögmálinu. Og það allt saman að vera að benda á Jesú inn að einu fullkomnu fórn og það rættist í honum. Og allir spámanninn í Gamla testamentinu að fjalla hann. Þess vegna rauði þráðurinn í allri biblíunni, þá það Jesú. Hann í fyrstu Mósebók, hann líka í Malaki, hann í Mattheusarguðspjalli og hann líka í Opinberabókinni. Hann allstaðar þar á milli að því að þetta Jesú bók. Þess vegna getum við ekki komist hjá því að öll biblían innblásin af Guði.